Kedam stair. Kedam stair kalilo, ketong pusi keng-o bari ta nangjokdun. Ba ko phan, pini ke pang-epik bo. Rekrok bo jo. Pang-e nangkoklo tiko, isi secret do lake, nang chini ma chinine ma ho. Hala. Taralangso chini bo. Oh. Bang non malom ke quarantine center bikok pen amat. Okorjang abochoi bochoi keme atum ke bang ke ongsuksuk kali le ma ko. Lasi ne ta ikatdunpo pulo. Shirt pen ke kacheron le bo ko phan. Mai ko, long pant shirt pen le katdunde te ma, half pant pen ekat, genji pen ekatdun ke, echingkep angmi, ekeng angmi keklang soi ke pusi katdunpo mati ko, okorjang aning nai do ikli kat rong bo ko. Keham do tangkok ke arloso churidun gang ne lo ko. Ai ko rekrok nang ta lu ke lupik lang di. Ajo bo ke lu bo ko nang e, kamanghudun lok to tong thap lok ma. Nang chinine, non malom a-osomar atum bang ahi cheven thekthe. Anap chevar thekthe atum. Okorjang bang. Pu kachingki, pu channel kaprek, pu channel kaprek theklong ma theklong lele. Bang inut alongsi bang ke bang ko chingki. Lasi kaham, kaham mati ko lake ne kanghon binong lo. Lapu dolang mati ko ne ta nangkok mati time pass ke ho. Ahok kanghon pote in a relationship pu update sere nang ko Facebook along. Ai ko rekrok nang lu ke lupik lang di. Ahok ke akanghon pu aling ke Facebook along status tipiver nangnelo. La Facebook, WhatsApp, la cheblock verlo te ahok kanghon lo. Hala meme song theklongle phe nang bang pupo ahok kanghon atum ke cheblock ver di tip he. Nang ri blade pen chelot pen ke nang ahok kanghon pu chipuri ko. Ai ko rekrok nang ta nang arju tha bom. Ne ta klem iklempo pulo. Sita nang langrai tha ne condition jo. Nang tha bamla thekvet mati ko. Cherot ponglo pute ko pulo mati ko. Ne vi ana dore so nang chini ma chini. Kevi ko me kame namlaplo pute ko pulo. To lahai la me choklo he. Mo than bom ma. Sita nang ekai ke dak Taralangso vang verve mati ko. Quarantine center bikok pen nang vanglemdet titi bo ko phuham. Corona longlok nang ke adawai ave ho. Ai ko rekrok, nang inut lu ke luchot bon ko la ho bang nang chethan pai pe ahok ke ahok pu. Nang theklongle lang phe ko, bang hala dak TV along pipon sanitizer, pu arjulong ma arjulongle. Hala sanitizer chivit be ar nangji tho ano ta bemar avelo pu. Ne ke sanitizer kalilo ko. Ha, netum arong katibuk tibuk jo alcohol bithuplo. Hala alcohol ke bang bang ke ari si kachivit ne ke ningho si kachethai ko. Nasi corona le nang-un theklang. Angko la le thaithe sa ne ke arni bang si ne hem kasu ketheng pu ho. Tong, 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 tong pu. Kasu thenglo bo tangte corona dong kat labi tang ho. Arjulong ma arjulongle man nang. Lapen ke ison dothulang ako. Hala Baba Ramdev pu chainong ahi cholo lapen chainong aba ala phi lang junlo lo tangte itum ke healthy pi corona kat labi tang ho. Matha masi matha ri na. Go corona, go. Ai ko rekrok nang ta kalang kalang kilup ke ilup pame. Kopi ha ko quarantine center bikok pensi ne han vanglemdet ko ha. Hai ko vangve te mane tumi si Diphu bojar damlang hadak ke nang kareng omolan avelo thek amlong i. Okorjang keme abochoi bochoi an ke Taralangso si vangjaplo. Lasi Taralangso le vangve te konatsi kedamlang mati ko. Pinso atum ke nama okorjang kedo hapusi dolo. Ko nang pen chingki na ta le avelo. Da, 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 mo da. Go corona, go. Da, tut. Da mo da. Hui. Aya ko, chitur vang ne ho. Oi, rekrok pi ako na pu chitur veri po ha. Chitur veri kamli la ne channel subscribe lapen like lapen share tu. Kali pulo tangte penap nangphan corona bemar amen pen quarantine center nangthap damlo ha Taralangso jo.